asik. Apa kabar semuanya? 15.000 pengunjung, mana suaranya? Udah makan siang? Udah. Sudah belum? Ya. Baik kabarnya? Baik. Luar biasa sekali. Kembali kami ucapkan selamat datang dan selamat berlibur tentunya di Fauna Land Ancol. Kali ini dengan saya Eci. Tentu saja saya tidak sendiri, saya akan ditemani dengan rekan-rekan trainer. Nantinya akan coba perlihatkan bagaimana sisi kebiasaan dari beberapa jenis burung hornbills dan juga beberapa jenis burung raptor ataupun burung-burung pemangsa ya. Nanti kita akan ajak untuk berinteraksi langsung dengan burung-burung yang kita terbangkan. Pada berani main sama burung? Berani. Sedikit yang jawab ya. Pada berani main sama burung? Berani. Ya nggak usah takut, nanti ditemenin sama trainernya di sana ya. Oke, yang baru datang boleh langsung cari tempat duduknya. Karena kita akan terbangkan guru kita yang pertama. Siapakah dia? Namanya adalah Jaka. Terbang dari sebelah kiri, ini dia Jaka. Ini dia Jaka, burung julang Papua berjenis kelamin. Bagaimana cara membedakan jantan dan betinanya? Cukup mudah sekali. Kita bisa bedakan dari warna bulu-bulu yang ada di bagian tubuhnya ya. Kalau jantan seperti Jaka, dari kepala sampai leher warnanya kuning keemasan, badannya warnanya hitam ya. Sedangkan yang betina warnanya hitam semuanya, tapi warna ekornya sama. Jantan dan betina berwarna putih. Burung-burung hornbills mereka memiliki banyak sekali keunikan. Salah satunya mereka memiliki bulu mata yang sangat lentik sekali. Tapi kalau dia lentiknya original, bukan eyelash extension ya. Ada yang pakai eyelash extension? Ada anak-anaknya yang jawab loh. Ada. Gak apa-apa ya kalau ibu-ibu, mami-mami, kakak-kakak biar cantik, biar badai. Tapi kalau burung-burung hornbills ini dia lentiknya ke samping, tidak ke atas seperti manusia ya. Itu berfungsi untuk menghalangi bola matanya dari debu ataupun air yang akan masuk ke dalam bola matanya ketika mereka sedang terbang. Ketika mereka makan, mereka harus mengangkat makanannya terlebih dahulu. Kenapa? Karena walaupun paruhnya panjang tapi lidahnya pendek, tidak sesuai panjang paruhnya. Jadi ketika mereka makan, mereka harus mengangkat makanannya terlebih dahulu dan langsung memasukkan ke dalam tenggorokannya ya. Makanannya apa aja? Makanannya adalah pisang dan juga pepaya ya, buah-buahan yang mudah hancur ataupun lunak ya. Ketika mereka memakan buah-buahan yang memiliki biji yang keras, mereka akan mengeluarkan biji-bijian tersebut melalui feses atau kotorannya dan menebarkan di dataran-dataran. Karena burung-burung hornbills adalah penyebar bibit terbaik ya. Oke, Jaka masih mau ngadem di sana atau mau kemana? Oh, di situ dia mau berjemur ya. Jadi ketika burung-burung, mau burung pemangsa ataupun burung hornbills, ketika dia mendapatkan sinar matahari, mereka akan berjemur ya. Oke, udah dijemput. Masih mau di sini temenin? Dia burung julang Papua ya. Berarti asalnya dari mana? Papua. Tentunya. Dadah dulu sama Jaka. Dadah Jaka. Terima kasih. Kalau tadi ada Jaka burung julang Papua, sekarang kita akan perkenalkan ini dari Sulawesi. Ada orang Sulawesi yang angkat tangannya? Oh, ada, ini sama di sana, jangan-jangan keluarga terpisah ini. Ayo kita akan perkenalkan, namanya adalah Delia. Delia adalah salah satu jenis burung hornbills yang sangat cantik sekali. Kenapa cantik? Karena warnanya warna-warni, unik sekali ya. Kalau dia nggak terbang dari sana, dia diantarin karena agak sedikit manja ya. Nah, ini Delia, burung jelang Sulawesi berjenis kelamin betina. Bagaimana cara membedakan jantan dan betinanya? Berbeda dengan burung jelang Papua ya. Di sini kita bisa bedakan dari warna mahkota yang ada di atas paruhnya. Jika kuning seperti Delia adalah betina, sedangkan jantan akan berwarna merah marun ya. Tapi warna paruhnya sama, warnanya adalah kuning dan memiliki garis merah marun di pinggirnya ya. Bagian kulitnya berwarna biru keunguan dari bawah paruh sampai ke kelopak matanya. Sekarang kita akan coba perlihatkan bagaimana cara burung-burung hornbills menangkap serangga seperti di alam aslinya ya, dengan potongan buah-buahan. Kalau dia berhasil menangkap buah ini, nanti kita boleh kasih tepuk tangan untuk Delia. Hitungan ketiga Delia. 1, 2, 3. Nice. Kalau tadi kan tinggi, pendek. Kalau pendek dia bisa ambil gak? Bisa. Coba benar ya. Ayo hitungan ketiga lagi Delia, agak pendek. Oke. 1, 2,
di alam aslinya, mau pendek ataupun tinggi, ia akan menangkap serangga-serangga tersebut menggunakan ujung paruhnya yang lancip. Kenapa serangga? Karena 80% makanan burung-burung honjus adalah buah-buahan. Sisanya mereka akan memakan serangga-serangga kecil atau telur dari burung lain, berfungsi untuk memenuhi kebutuhan protein hewaninya. Itu dia Delia, boleh kasih dadah dulu sama Delia. Dadah. Delia, ini kemana saya masih ada kesana. Oke, kalau tadi Delia dari Sulawesi, sekarang kita akan terbangkan dari Sumatera. Orang Sumatera angkat tangannya. Wah, banyak ya. Oke, kita terbangkan, namanya adalah Raya, burung julang emas. Ini dia Raya. Wah, burung julang emas berjenis kelamin betina. Bagaimana cara membedakan jantan dan betinanya? Dari bulu-bulunya hampir sama dengan burung julang Papua yang pertama ya. Dari warna bulu-bulunya. Tapi kalau warna gelembung udara yang di bawah paruhnya, kalau jantan berwarna kuning, sedangkan betina berwarna biru ya. Nah, kasih lihat sama mami-mami di sana, bulu matanya lihat panjang nggak? Panjang ya. Iya dong, nggak usah dirita. Sekarang di sana siapa yang mau kasih makan? Ayo, caranya dilempar ke arah paruh burung. Kalau anaknya takut atau anaknya masih kecil, orang tuanya aja ya. Ya, 1, 2, 3 lempar bapak. Malu. Terima kasih. Ayo, mana lagi? Cece Koko. Itu di atas tuh mas tuh, bapaknya baju belang-belang. Oh ini dulu, oke. 1, 2, 3, terima kasih. Ke bawah dulu, nanti masnya ke sana ya Koko. Yang ini, ayo kasih. 1, 2, 3 lempar. Good job. Pokoknya 1, 2, 3 lempar. Good job juga. Nice. Ya, mana lagi Cece? Ayo Cece lempar 1, 2, 3. Ayo, oke. Mana lagi? Ayo abang. 1, 2, 3 lempar. Ha, berhasil. Yuk abang yuk. 1, 2, 3 lempar. Iya. Oke, nanti emasnya datang ya. Dimohon untuk duduk di tempatnya. Oke. Terima kasih, mana? Ayo kakak. 1, 2, 3 lempar. Oke, mana? Yuk kakak. 1, 2, 3. Semangat banget ya. Mana lagi? Ayo. 1, 2, 3 hap. Terima kasih. Yuk 1, 2, 3 hap. Iya. Angkol Herman yang di atas, jangan lupa Angkol Herman. Nanti habis di bawah, yang atas nggak kebagian ya. Nah, masih banyak, ada 1 kilo katanya. Oke, 1, 2, 3 lempar. Ha, betul. Yang di atas pohon. Ayo mana? Dari video ini nggak dimatiin, jadi nggak jelas dari foto-foto. Oke, mana lagi? Yuk 1, 2, 3 lempar. Hap, terima kasih. Yuk, oke lagi 1, 2, 3 hap. Yuk, lagi ya. Olahraga ya ke atas sana. 1, 2, 3 hap. Oke, emosi dia lemparnya ya makanannya. Oke, ayo, ya mas. Tribun sebelah kiri dulu mas. Hap, yang di bawah mas. Iya, oke. Hap, oke. Satu kerutan, satu tahun. Di sini Raya memiliki 5 kerutan. Berarti Raya berusia berapa? 5 tahun. Ya. Burung-burung honjus dalam aslinya mereka biasa hidup dan terbang berkelompok sekitar 15 sampai dengan 30 ekor. Namun masa reproduksi atau masa kawinnya mereka hanya akan terbang berdua dengan pasangannya. Lalu mencari sarang di batang pohon yang besar yang memiliki lubang alami, ataupun mereka akan lubangnya dengan paruhnya yang panjang dan tajam ya. Ayo dadah dulu sama Raya. Dadah Raya. Burung-burung honjus juga dijadikan sebagai lambang kesetiaan. Kenapa? Karena mereka memiliki sifat perkawinan yaitu monogami murni. Apa itu monogami murni? Monogami murni adalah sifat
perkawinan yang hanya satu kali saja dalam seumur hidupnya. Apabila pasangannya mati, pasangan yang ditinggalkan akan cenderung hidup menyendiri dalam jangka waktu yang cukup lama, sampai akhirnya dia sakit dan akhirnya dia menyusul pasangan yang sudah mati. Ya, kalau burung hantu setia, kalau pengunjung di sana pada setia gak? Iya. Yang di bawah doang yang jawab ibu-ibu, bapak-bapak gak ada suaranya. Pada setia gak? Iya. Setia, insya Allah ya. Oke, sudah kita terbangkan jenis burung-burung hornbills pemakan buah-buahan. Sekarang kita akan terbangkan ini adalah jenis burung raptor atau burung-burung pemangsa. Selama burung-burung pemangsa ini terbang, dimohon untuk tidak ada yang berdiri, berpindah tempat ataupun keluar dari area animal show ya. Oke, yang pertama akan kita terbangkan ini adalah burhan, burung hantu ya. Siapakah yang pertama terbang? Namanya adalah Kashmir. Kashmir adalah burung hantu grass owl ya, atau burung hantu serak padang. Berasal dari Australia. Ini dia Kashmir. Terbang dengan menikut lalu mendarat. Begitulah cara terbangnya ya. Kenapa dia disebut burung hantu? Karena terbang, ketika mereka terbang, kepakan sayapnya tidak terdengar ya. Jadi di sini kami memasangkan dua lonceng di bagian kedua kakinya, berfungsi untuk mendeteksi terbang kemana ya. Burung ini sering sekali disebut dengan sebutan burung hantu Harry Potter, tapi ternyata jenisnya sangat banyak sekali ya. Yang ini Kashmir adalah grass owl bersama dengan burung hantu serak Jawa. Namun perbedaannya, serak Jawa memiliki garis di bagian pinggir wajahnya dan juga warnanya lebih tua ya. Adik-adik, burung hantu bukanlah rekanan dari para hantu, tapi burung hantu adalah rekan dari para petani. Jadi tidak usah takut ya. Biasanya dia ini membantu para petani untuk berburu hama seperti tikus ataupun ular ya. Seperti yang dilihat di sana, Kashmir makanannya apa ya? Makanannya adalah tikus putih sebanyak 4 sampai 5 ekor. Mengikuti dengan berat tubuhnya ya, sangat lucu sekali. Tapi dia adalah burung pemangsa, jadi kita harus menghandle burung-burung pemangsa dengan sarung tangan atau glove yang terbuat dari kulit khusus. Karena dua hal yang tidak pernah lepas dari burung-burung pemangsa adalah cakar dan juga paruhnya yang sangat tajam ya. Itu dia Kashmir. Oke, Kashmir mau kemana lagi? 1, 2, masih belum disembuh. Oke, bentar ya. 1, 2, 3, dadah Kashmir, dadah sama Kashmir. Dia fokus sama makanannya, langsung lapar dia ya. Oke, kalau tadi ukurannya besar atau kecil? Kecil. Kita akan terbangkan yang lebih besar. Kira-kira siapa? Jangan ada yang berdiri, jangan ada yang berlari-lari. Akan terbang tepat di atas kepala Anda. Namanya adalah Nakula, bukan yang itu burungnya ya. Itu namanya Uncle Herman. Kita akan terbangkan namanya Nakula. Dari sebelah mana dia terbang? Alihkan pandangan Anda ke sebelah kanan Anda. Akan terbang itu dia Nakula. 1, 2, dan 3. Ini dia Nakula, burung elang laut berputih yang usianya masih di bawah 5 tahun. Warnanya masih cenderung coklat. Namun jika sudah dewasa, warnanya akan berubah menjadi putih dan abu-abu. Putih di bagian kepala, dada dan ekor, kedua sayapnya berwarna abu-abu. Bentangan sayapnya bisa mencapai 2 sampai 2,5 meter dengan ukuran sarang bisa mencapai 3 sampai 3,5 meter. Di dalam aslinya dia biasa hidup di pesisir pantai ataupun sekitar perairan danau, maka dia akan berburu ikan, ular, reptil dan semua hewan yang hidup di atas permukaan air, dan dia juga mampu mengangkat seekor anak domba dan mencengkeramnya dengan sangat kuat sekali. Sekarang saya akan coba perlihatkan bagaimana cara dia berburu seperti di alam aslinya. Hitungan ketiga, kalau berhasil kita kasih tepuk tangan. Hitungan ketiga, Nakula. 1, 2, ya kasih itu jatuhnya. Nah, diambil dulu. Oke, misalnya malah lebarnya ke atas ya, nggak apa-apa. Saya membantu ya. Ya, maaf ya, jangan marah. Oke, jadi kita bagaimana cara buru-buru pemangsa berburu seperti di alam aslinya ya. Mereka juga akan menangkap dengan cakarnya yang sangat tajam ya, tapi tidak selalu di air. Tapi dia juga bisa berjalan ataupun melompat untuk menangkap mangsanya ya.
Oke, penyebarannya meliputi Indonesia, Malaysia, Filipina, Brunei, India, sampai juga di Kepulauan Solomon. Dan dijadikan sebagai maskot dari Kabupaten Jepara. Ketika dia sedang memakan hasil buruannya, mereka akan membuka kedua sayapnya dengan lebar seperti ini, berfungsi untuk menghalangi hasil buruannya dari pemangsa lain, ya. Oke, Nakula, itu dia Nakula. Boleh kasih tepuk tangan untuk Nakula? Iya. Lucu ya. Oke, kalau tadi Nakula maskotnya Kabupaten Jepara, kalau maskotnya DKI Jakarta ada yang tahu? Angkat tangannya yang tahu. Apa yang di atas baju abu-abu? Elang Bondo. Boleh kasih tepuk tangan untuk emasnya di atas. Ada yang mau jawab Monas? Ambil ayo masih dalam hatinya itu ya. Benar adalah elang Bondo. Sudah pernah lihat elang Bondo? Belum. Yang lain udah, tadi udah ada. Kita akan terbangkan burung elang Bondo kita lagi. Yang kedua kalinya, ketiga kali. Namanya adalah Oscar dan juga Cika. Pada tanggal 5 Juni 1991, burung elang Bondo resmi dijadikan sebagai maskot DKI Jakarta oleh Bapak Wiyoto Atmodarminto pada saat itu menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta, ya. Oke, di sana sudah ada Oscar dan juga ada Cika tentunya akan bermain. Kita mau main sama adik-adik dulu, ya. Aku mau ajak adik yang kakek. Mana ya, ada yang mau main? Angkat tangannya adik-adik. Oke, yang di pojok sana. Ayo, mau main? Loh, papanya yang mau main. Ayo, adik. Nih, ayo berdua. Yuk, Cece sama Koko. Boleh ke atas? Sana? Oke, yuk ditemenin sama maminya boleh. Tolong di video, jangan dipoto karena pergerakannya sangat cepat sekali. Oke. Nah, ke depan di sebelah sana. Maminya boleh di sana, nanti di videoin ada di sebelah sana, ya. Oke, hitungan ketiga. Cika, 1, 2, dan 3. Terima kasih, Cece Koko boleh kembali ke tempat duduknya. Hati-hati ya dalamnya. Oke, sekarang aku mau ajak kakak yang pakai baju apa ungu beda pakai topi sama kayak aku warna hijau. Dulu yang di atas. Nah, ya itu sini turun. Nah, ayo tolong dibantu videoin. Di sini agak silau ya, Bun. Ayo turun ke bawah. Yuk ditemenin sama mamanya. Di sini saya mau ajak orang dewasa, ya. Tentunya kakak yang tadi udah jawab elang Bondo siap-siap kak ke bawah sini. Ayo sini siap-siap ke bawah. Ya, temenin sama itu pacarnya, temennya, istrinya, kakaknya. Ayo. Nah, siap-siap. Hitungan ketiga. 1, 2, ya, ragu-ragu. Oke. Lagi. 1, 2, 3. Belum. Cika. Oke, 1, 2, 3. Kayak tadi ya. Oke, terima kasih. Boleh kembali ke tempat duduknya. Sekarang kakak boleh ke tengah kakak. Ayo semangat. Tolong di videoin. Nah, kalau tadi kan orang pakai media semua, ya. Sekarang kakak langsung di atas kepala, ya. Ada pesan-pesan terakhir? Bercanda, ya. Bercanda. Oh, tadi kakak itu yang topinya di bawah, ya. Oke, sekarang ini di atas kepala, ya. Oke, kok tegang amat? Mas, tegang amat ya anak kelas Kibra. Gaya, ya, gaya. 1, 3, 2, 3. Berasa gak? Berasa? Berasa. Kalau belakang berasa saya ganti orang lain. Kakak di sini, ya. Oke, sekarang saya cari ibu-ibu. Siapa ibu-ibu? Saya cari kakak yang pakai baju
atas. Nah, itu yang di pojok ada kacamatanya di atas. Nah, iya itu. Sini kakak. Yang di bawah nih, yang di bawah yang nggak pakai kerudung. Itu tuh. Nah, iya itu. Turun ke bawah. Iya kakak. Siapa lagi yang pakai kacamata kak? Kacamata di atas ya. Ayo turun ke bawah. Boleh. Nah, ini rambutnya panjang ya. Di sana sama Mas Adi. Tolong di videoin. Kita lihat bagaimana kakak ini dijabrak ulang gondol ya. Flashnya tolong dimatikan. Dan ketiga. Kacamatanya diambil. Oscar Cika. Kacamatanya. Jatuh. Oke. Kacamatanya. 2, 3. Yang mana ya? Oke, masih ada Mas Adit, sudah habis. Sudah habis. Boleh kasih tepuk tangan dulu untuk semuanya yang sudah berani berinteraksi dengan burung-burung yang sudah diterbangkan. Luar biasa sekali ya. Itu bahwasanya burung-burung elang bondol mereka memang memiliki sifat yang sangat jahil sekali ya. Dimana mereka ini selalu mencari ikan yang sedang dijaga oleh para nelayan di pinggir pantai. Dan burung-burung elang bondol masih bisa kita temui di daerah Kepulauan Seribu di Tanah Mangrove. Dan burung-burung memangsa dapat kita jadikan sebagai indikator suatu wilayah. Apabila masih terdapat mereka di wilayah tersebut, maka wilayah tersebut masih terjaga kelestariannya. Dan namun apabila sebaliknya, bila ada mereka di wilayah tersebut, maka wilayah tersebut sudah tidak lagi lestari. Maka dari itu mari kita jaga dan lestarikan mereka, karena kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan dari sekarang kapan lagi? Kita berdiri, mereka semua pasti lestari. Save our hope and save our wildlife. Saya Jiwari bersama rekan-rekan Reno, dan seluruh karyawan